Lalo donmarli donri lo lake, kadokave aphan paklang ponlo lake jo. Kadokave aphan paklang ponlo jo. 16 nong Nomati ta Aden arong. Tame nangjui-iknon. Ladak kejui kelang adim lo. Details seme jut non neli angsong lubomlo guys. Dak ke jasemet kevang abang kompik lang, lapen adim non si kakhuli cheng lang, son lang mepik. Jo. Non si bonai ponbom donri lo, mate gate lo. Lasi detail alangli lo, mistri alangli mando. Parking mane ladak paksang longle do. Hala pu alangli do. Okay, guys. Dak ke nanglitum boi klem. Keklem lo hala non. Lake bonai bom. Tangte guys, nanglang bom details seme jut an. Jo guys, jo. Robindro Vlogs, Happy Karbi Anglong. Hello guys, donmarli dambomlo jo non ke mane, Thongdokbe kopak along dampo non, kadokave sitame lang non details sitame jut an ase long lapu donmarli. Dambomlo guys, dambomlo non kimi kopak Thongdokbe kopak dambomlo, nanglang bom kadokave sitame, nanglang bom details. Okay, don atum non abangke Thongdokbe park nangle-etlo, lasi kadokave akorte ingjir sitame non bonai ponbomlo, la Karbi Anglong along lo nangtum ta chinipo, konat adim ma ke, ne details nangpaklang ponpo lapen nangthan ponpo, lake Kangthilangso kedam atovar lele angkum alom, lasi ladak hedi non Thongdokbe park pu kabonai pangcheng pontanglo. Alangli kepangcheng lake kedamtang Congress pen alangli la sar, Usuk sar si alangli labangso Thongdokbe park ke kabonai ponlo, kaselamlo non, lasi bonai bomlo don atum. Lasi detail kecheng me jut arlo kopi pisi non ketangtang ma lapen kopisi kechok ma, kechokche ma lapen koson kopi ma, details nangpaklang pon lapu donmarli, tangte kecheng me jut kedo-an ke nanglangdun thornon lapen a video lang mesen te nangtum share vek tu don atum. Pate thanglo nang Karbi nije ajagat, lasi tangte don atum arlo nangpaklang ponpo. Lalo donmarli donri lo lake, kadokave aphan nangpaklang ponlo lake jo. Kadokave aphan nangpaklang ponlo jo. 16 nong Nomati ta Aden arong. Karbi Anglong. Hadak ketok dolo, Kangthilangso road. Anpar ke lake Thongdokbe park ta don atum. Ladak ketok man dolo. Di don atum. Tangte arlo nangpaklang pon thorbo don atum. Details kecheng me jut an nanglangdun thor. Non selam ponbomlo guys. Jo. Kechenglo dak pen ke. Details paklang bo don atum tangte. La aphrangsi dak humri dam inang. Ladak abangke lalo. Non ladak abangke isi bordin hisap non si bonai bomlang. Tangte chelang don atum. Klem ponbomlo, dambomlo, lapen lasi kadokave details kecheng me jut an ke nangpaklang pon lap segun hai dak lo, finishing non mistri alangli lo, mistri alangli mando. Lapen details kecheng me jut an ke paklang pon lapu don atum, ladak non si bonai bomlang, laso park along hedi, lasi kecheng me jut an ke, neli kedo-an ke nangpaklang ponbom bo tangte don atum, kecheng me jut an nanglangdun thor. Kechengsi rat aphan pachini kenangsot lalo. Ladak abangke parking. Parking pulo tangte nangtum dak lo parking nangpo gari abangke. Lapen ke anpar ke lapunat abangke tok do. Isi, hala abangke no parking. Mane ladak paksang longle do. Anke labangke jo. Mane ladak ketok do-etlo, lasi kadokave aphan sitame details dak kecheng me jut an ke nangpaklang pon lapu, lasi tangte don atum nanglangdun thornon. Kechengsi nangtum ketheklongji lake. Do. Okay guys, mo nangpaklang pon thupo, la details angsong tame arlo pen nangpaklang ponpo, lapen paklang dopik lang. Non si selam ponbom, bonai ponbom lang. Lapen lahai jo kangni adim dolo, lahai bonai ponbomlo non tangte lang. Lahai bonai ponbomlo, mo langmepikji guys. Jo. Lahai mir ta ebomlo. Ebomlo, ebomlo non tangte chetchet lang. Lasi details kecheng me jut an ke paklang pon lapu don atum. Lasi nanglangdun thornon. Lapunat la dam thorlo te hedi don atum. Punat ta langme me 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 do. Lapen nangtum komat netum jongsi picnic nangchoji lapen nanglitum doji pote ladak henlo don atum. Ladak abangke picnic place lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Dak abangke picnic. Mane nanglitum jongsi chotun chodangji ninghang lapen ke nangtum dak nangkejui kevang do ninghang pote dak lo guys, paklang nangpo. Lapen ke isi ladak non ladak isi pukhuri hisap bonailo, dak tame ok hai jokpo bon don atum. Ok hai jokpo dak non, non si bonai ponbom lang. Arlo lo langmepik an jo. Non jasemet penang na mane la ni barkha sion ke di. Lahai si eponlo. Mane so epon lang lapu arlo jo. Hu ponlo na do, hemtap dopik lang. Lasi details la non ke lake hemtap ta nije kabonai, mane alanglitum non bonai bom ladak sut bonai ponbomlo. La details kecheng me jut an ke nangpaklang pon lapji. Non bonai ponbomlo lake. Bonai pon laplo jo. Hemtap ta dopik lapen kangni adim jo. Dak ke kangni adim ta bonai pon-etlo. Lapen ke nanglitum aphan isi paklang ponji ninghang lalo. Paklang ponji ke jo. Punat abang non ok jok-etlo. Ok jok-etlo, la mo ok kethe nanglitum theklongji. Dak along ok jok pon-etlo, ok kethe theklongpo, punat sitame do-etlo, la details jo. Langmepik anlo guys jo. Kecheng me jut an paklang pon lapu. Lapen hadak ta hemtap dolang ho, hemtap do. Hemtap dopik lapen ke cement pen bonai hemtap ta do lapen non son bonai hemtap ta do. Details hem arjudun paklang ponpo lapen ladak hemtap angsong neli arjudampo dak abang ke do. Tangte nanglangdun thorno guys. Kedon ke paklang pon lapo. Pu alangli ta kam klem longlo di nangli. Oh, kam klem longlo. Oh, nanglitum lo ke di dak keklem ke. Dak. Dak ke nanglitum lo bo klem. Keklem lo hala non. Kere delong kimbomlo. Mane kelang mesen delong si non netum kimbomlo. Kimbomlo di. Tangte details neli. Kim bangpho. Kalang ma. To neli hadak sami nangpaklang ponpo, alanglitum hadak klembomlo. Non aphrangsi neli nanglitum paklang ponji jo hemtap. Mate hemtap mate hemthengsong lapuson hedi. Lasi details nangpaklang ponpo guys. Kecheng arjudun ke nanglang thornon. Arlume ke di dak ho. Oh, tangte neli arjudampo. Jo guys, jo ali la lon langmepik an jo inglong ali la cham. Langmepik vang-iknon kadokave sitame nangju-iknon. Ladak kejui kelang adim lo. Details hem arjudun non neli angsong arjubomlo guys. Details hem arjudun nangpaklang pon lapo. Okay guys, non atum jo. Angsong nanglelo guys jo. Oh wow. Langmepik an jo guys jo. Angsong melo lake jo. Langmepik an jo. Lapu tame isi pukhuri langmepik ladak lang chinglu chingthi adim lo dak ke. Non bonai ponbom tangte chetlang dak ok ta doji. Lapen ason ason dopikji guys jo langmepik an. Lake hemtap lo guys jo hemtap langmepik an guys. Kadokave sitame vang-iknon Thong Nokbe Park along. Kehai alangli la kebonai ke kehai alangli sar di mo neli thanlo. Osuk sar si kabonai ponlo laso adim ke. Lasi guys jo paklang ponlo. Ali la lon langmepik an jo. No. Tangte guys neli halatum kopisi kebonai bom ma neli hadak li pai nangpaklang ponthupo tangte guys. Jo hu ladak bonai bomlo ha lake bonai bomlo. Tangte guys nanglang bom details hem arjudun. Jo guys jo. Hemthengsong langmepik. Hopan bonai bomlo tangte nanglangthubom. Oh bhai jo ingtuipik jo. Ingtuipik an guys. Hemthengsong song hi dolo neli. Thengpi arong alongsi di kabonailo hemtap lo lake. Jo. Langmepik an guys, lasi details hem arjudun nangpaklang ponthubompo. Langmepikpik an ladak Thong Nokbe Park along vang-iknon kadokave sitame, ali la lon mepik lapen kejui kelang adim me-o. Lapen nanglitum ladak ingthirvet pen vang pulo tangte nanglitum kejui kelang adim ke mepik thangjang. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an lapen ke atok anu kedo-an atum sitame nanglitum Kangthilangso kedam atovar la nanglitum Kangthilangso lele angko malomsi labangso RV aside nanglitum thek-ik longpo. Tangte guys, details nangpaklang ponpo, alanglitum kam klem pisi nangklembom ma details hem arjudun nangpaklang pon lapo. Angkangpi an masi langmepik jo bonai bom lang non si jo. Tangte guys nanglangthubom. Okay guys, dak bonai bomlo non. Jo. Non mil te bomlo langmepikpik lo. Vang-iknon kadokave sitame nanglangnon. Bonai bomlo jo. Alanglitum non klembomlo jo. Jo, alanglitum ta klembomlo non klembomlo jo. Pi abang lo lake? Hemtap. Hemtap. Hemtap boleh delong. Delong pu abang bo. Oh. Oh, to, to, paklang. Karlu adim lo. Oh. Acha, acha, acha. Jo guys, supa. Angsong bonai jo chebat klang jo. Oh, wow. Oh, karlu adim ta jo thengpi pensi bonai. Langmepik an. Kita jo. Kupu do. Kangni adim dolang. Di kangni adim dolang. Sarnung dolang. Sarnung dolang. Acha, acha, acha. Lasi guys, kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an sitame vang-iknon lapen nanglang-iknon ladak Thong Nokbe Park pu non akimi kabonai pon adim. Lake Kangthilangso kedam atovar. Lasi kadokave sitame nanghumrinon. Lasi kecheng mejo do-an ke nangpaklang ponlo. Lasi non kepaklang dopiklang details neli paklang ponbompo. Di? Oh, sari phale ta mil elaplo ke di? Oh, non la mukhai te langmepikpo ke. Jo, lapu nata guys, jo, lapu ta elaplo jo lahai ke di. Lahai ta ebomlo, lapu line, line by line jo. Hu pan ta elaplo. Hu pu nat tame ebomlo non, lasi. Oh, cha, cha, cha. Lapen ladak hu pu a line nat abang ke cho thesre dopik bo. Dopik hapu nat abang ke. Lasi guys, tangte nanglangbom kecheng mejo do-an, nangpaklang ponthubompo, neli hu pu a line pai, nangpaklang damthupo. Adim thepik an. Nanglitum arnisi kephuri nangtum laksetji, lapen isi nanglitum jo decoration langmepik an jo labangso arlong athepai kangcheng ke nanglitum hedi la jitu, tharlon pajap son ateng anlo guys jo. Langmepik an jo, kadokave aphan sitame paklang ponlo, ha? Oh, cheleng thepai atenglo, ahoklo lake, langmepik an jo. Sining arlil kelang me jo, hopu pen akalal hedi don atum. Kadokave aphan sitame pachini ponlo lasi nangju-iknon, vang-iknon. Un-an ke nangtum kelangji aphan vang-iknon, lasi pa kadokave aphan sitame welcome lo don atum. Tangte nangpaklang ponthubompo, nanglangdunthubom. Dak ke jasemet kevang abang kompik lang, lapen adim nonsi kakhuli cheng lang, lapen ke nangtum kadokave sitame vang-iknon, non abang ke neli nangpaklang ponpo, dak adim labang ke chotun chodang adim, chotun chodang lapen kecho adim. Labangsi paklang ponpo. Ladak ke nanglitum traditional, mate Karbi. Karbi atum keklem pon labangso chek pen, lapen ke kepho pen, lapen ke phelang de lahai jo don atum di jo. Ngo decoration lang mepik jo. Non si bonai pon bomlo tangte chelang ladak nangtum chutum chudang kecho adim lo, bang la jo lahai bar kang tekang lo lahai. Lasi dak details lang mepik an. Lasi kedo-an ke nangpaklang pon bom bo guys, lapen non hadak originally mane hem thengsong cement pensi kabonai pon. Lahai ta do, lasi details hem ijut an nangpaklang pon lapji tangte guys, nanglangdun bom. Jasemet donri along ketheklong chengji ahem tap ke la-ik henlo don atum. Hala ke donri lo mate gate lo. Lasi details nangthan pon iklo don atum. Tangte nanglangdun thom bom, nangpaklang pon bompo. Aphrang ke labangso adim rong si keseng. Amatsi sar abang mathalo je, ladak rong seng aphan mate nanglitum adim abang kejui kelang adim kabonai si kemelo pu matha pon pen alangli osuk sar abang labangso ahem kim pon tekanglo. La-ik henlo alanglitum kekim pon ahem lo. Lasi non tangte kechetlang, non si klem bomlang, mistri atum tame non si klem bomlang. Facility doji guys, labang ke hem thengsong lo mate hem tap lo lata. Non si bonai pon ik bomlang jo, angsong kechek pensi decoration bonai pon tekanglo. Lapen non arum abang ke lake sap dhalai lo la, andha ke. Non si kim pon bomlang guys, jo kadokave aphan same paklang ponlo. Lapen nanglitum la adung het, adung doji lapen nangtum non akimi klem pon bomlang, tangte chetlang. Labang ke latrine bathroom kedo kenangsot apotsi latrine bathroom sitame ladak kim pon bomlo. Lake ladak latrine bathroom bonaipo, sap dhalai latrine bathroom si bonai ponpo. Non jasemet kedoji aphan ta ladak temporary klem ponlo. Lapen ruibap athe ta dopik guys. Ruibap athe lo ke. Jo. Jo, ruibap athe ta dopik jo, ruibap athe dopik an, lapen menduram athe do, anparke jo, kove do, menduram lahai hui di, thesre ta do. Lahenlo, ahem lo guys, paklang ponlo kadokave aphan same. Jo. Lasi kedo-an paklang pon bompo, nanglang bom guys. Alangli inut aphrang Nomati along CM ne kecho abangphu lo, lasi alangli labangso asai keklem pon, labang ke mepik alam lo. Athe rat aphan la-an kebor-i pon tekang, lapen lapuson kam keklem pon aphan ke ilitum kaike same tengne nangne choro nangji. Lasi non abang ke details neli kecheng meju do-an paklang pon bom aphi pen. Non abang ke tangte nelitum sai angdeng ambo si klem pon thupo. Tangte guys, nanglang bom kecheng meju do-an nangpaklang pon bom. Okay guys, don marli non abang ke anke an chuat jat et lo, lasi non abang ke neli ta hem dampo, lasi kadokave aphan sitame bye bye lo, mo puthot arni angko chetong thu nang, kadokave Karbi don sitame dak nanghumri non, Thong Nokbe park along, lasi kadokave aphan sitame tangte la-an cholo, mo puthot arni angko chetong thu nang, neli nangvanpi bomji nangpaklang pon bompo. Bye bye.